Akari ni meumiritie kwariria mekarika ma ntuku ya igoro bari atongoria maria makugwata mbaru kwingirua kwa gavana Kawira Mwangaza gitini maronekanire gukirithana na agwati mbaru ma gavana uyu mukawani umwe ntere cia Thika. Akari mama ni monanitie kumeneria banene mo ma atongoria maria marari nabo. Mari bo Romano Muito, David Kaithia, mari akari makuuga marititera mama na ni makumenya niwe thina ya Meru na kogu na batirie kweberua gitini nontu atikumbana na wira wawe. Dennis Mugendi ataririe inu. Kuumania na nkucanio cia utongeria na siasa iria ciitite na mbere kauntini ya Meru, nkucanio cia atongeria bonthe, ti ngavana Kawira Mwangaza, ti munini wawe Mutuma M'Ethingia, ti ma MCA, ti abunge, akari nabo ni betite na mbere na gwita maoni jao jegie nteto iji muciini o Kangeta Igembe Central, ona kinya mienene ingi ya Igembe. Mantu ya ndirone yoro, atongoria bathuri na kura ba Meru County bacemeni Thika bene mibango yoo bakwaria. Ngavana etu nwe antu ayukia kanya ka kumenya uitaniria na antu bara ayukia bara bacindwe nibo, bara bacindi ni kura, bara baerie kura last election, nibo akwenda kuritania abo ngui na mburuka cia siasa ba betawa ba Edwin Kiongozi. Muntu witwa Rumano, kwina muntu witwa Vero, kuri na muntu witwa Kaithia, na antu bau bangi nibo baita bakathuranirwa baita kurwa na ngavana, na bara bathuri ni kura, antu a ngavana uo tumocore na bara bathurirwe, bara twakunenkere ma MCA yawe tu, na atongoria bau bangi ba mbunge wita kutania abo ngui, ni ndwo kwambiriria, wambiriria ndwa na antu bara bathurirwe, bara babui gukilukiria sheria, bara babui gukilukiria budget, bara babui kubanga abo mibango ya county ikendelea. Buu nuntu buti bui, na ni ithithio rimwe ritina ume, ithithio ria mutongoria wina waa. Kangeta aa, uti muradi twambirirua, muradi jumunene. For example, ya turungamia ngabros ii cia Kiraitu, itwonaa tukalweria thaa ii tugwa bii bia munya. Indi thaa ii, kikawira, i vituko tupu tukwona. Hakuna maendeleo tunapata. Kuuma au weta watuma ma MCA beta kuthangalania, bara bacindirwe itene weta kuthangalania bara bari itene, kinya nu tukosere heshima batu turingite kura. Ikwonania twarea muntu, uo amwenda. Twarea muntu, uo amwenda. Sasa itakuwa vipi? Na ata tuete ndi? Na bugukare atia kauntini ya Meru? Gwita kurutaniria antu baba twaritire itene na twabengaa kura. Bo mama otumira kenda ethirwa ibo akuthangalania kothea micemanio ntu irari kuo oro, ni awe nibo otumira. Beta kwitwa bathangalania batika bangi barabanga. Mama numo na utheri yo yonthe akwethi numo na utheri. Mama no gakaana. Antu bara rejected ni community. Madam Ngavana, reka kuura metho uthiatene nabo baauta. Kirira Kimiru kiugaa kirira kwira cio muntu ukiona. Bau batina kirira. Reka kuthiata nabo nontu ukaruka mwerene. Nduna ata ngukwira na nobuo nkwenda waruka mwerene uyu nya woni. Nobuo nkwenda. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.